Već, vruće. Mora djela dobro, mora stoji. Dobre, dobre. Kako je stanje? Nino trči u crkvu, donesi nož. Ostavi vino ovdje, ostavi vino ovdje. Noći u crkvu, donesi nož. Blagosloven Bog naš, svagda sada i u vjekove vjekova. Preobrazil sjaje sina gorje, Hriste Bože, pokazali učenikom svojim slavu Tvoju. Jako žemo žalku, da osijaje ti na vječni svijet, Tvoj priznok služi, molitvami Gospodače, slava Tebje. Gospodu se molimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš, Ti si sve riječi svojom savršene redio zemlji da proizvodi raznovrstne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si činio te stri mladića dalno, ranjeni semenjem u Vavilonu bili svetlo lica, od nednegovanju raskoši. Ti sam sve dobri care, blagoslovi semenje ovo sa raznim plodovima i osveti vjene koji budu jeli od njega, jer sluge Tvoje prinesuše ovo Tebi u slavu Tvoju. I u čast svetoga preobraženja Tvoga i uspomenani svi sveti Tvoji, jer Ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva Bože naš, Tebi slavu uznosimo, bespočetnom Otca jednorodnim Tvojim Sinom i prestim blagim životvornim Tvojim Duhom, sada i u vjekove vjekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb, pšenicu i vino, jer si svijet svagde, sada i u vjekove vjekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hljeb, pšenicu i vino, jer si svijet svagde, sada i u vjekove vjekova. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hljeb, pšenicu i vino, jer si svijet svagde, sada i u vjekove vjekova. Gospode Bože naš, ovo Ti prinosimo u slavu i čast svetoga imena Tvoga, čijim molitvama primi sve milosrdni žrtvovu u nadnebesni Tvoj žrtvenik. Amin. Svijati mučenici, že dobrje stradavše, stvovavše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolo, pohvalo, mučenikov radovanije, i že propovjed Trojica jedinosušnaja, Isaije likuj, djeva im je vočevje, i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, vostokimja jemu, jegože veličajuše djevu blažaje. Neka. Ufate svi jako. Prema gore. Sjed. Ljubi. I prisvojimo vjeri njegova mi, molitvami Bogorodici milostive, očistim množestvan sogriješeni naši. Pomiluj nas Bože, po velice milosti Tvoje, pomnože suše Tvoj i očisti bezakonje.
bez blagodat Svjatago Duha nas obra i vsi vzemše krest Tvoj glagoljem. Blagosloven gradivo imja Gospodnje, osana vo višnji. Nas Bože, po velikoj milosti svoje molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molimo za visoko preosvećenog mitropolita našeg Hrizostoma,